Pozdrav sarinenge, isi asavko pučiba, Sevgjul, sar i tano ki Germanija regulirimo, dokolku me sijum rabotimo hem nasvalo. Koj platinela u stvari mange mi plata redovno mesečno? Pa da katare manglum hari poopšteno te objasninav tumenge, te informirinav tumen deka o prvo šov kurke, znači o rabotodavco platinela normalno tumaro neto gehalt sar soj tano, palo šov kurke, onda prelela i Krankenkasse, znači i Krankenkasse, onda otprilika platinela tumen dži ko 70 procentija taro tumaro bruto gehalt, ili pa 90 procenta, 90 procentija taro tumaro neto gehalt, anavkerdo Entgeltvorschussgesetz. Znači, prema adaleste, dži ko 78 kurke platinela tumen i Krankenkasse. Dokolku ko adava ačhavena, znači, palo 78 kurke i panda ačhavena nasvale, onda preperela, znači, tumen preperena onda ko Arbeitsagentur ili pa ko Jobcenter. E, akana pretežno adava mora te džanen deka but, but pohari pare dobinena i normalno preporučljivo i tano te keren tumenge Antrag baši o Rente Beiträge, te šaj te oven platime taro renta, dokolku čačipnaske nasvale sien. E, akana razlog ili pa jekh šukar alternativa bi preporučinava tumenge, dodeka tumen nasvale sien, znači prethodno preporučljivo i tano te phanen jekh osiguranje, anavkerdo Tagesgeldzuschuss, znači, no, deka tumen ko adava so tumenge ka falinel te vakerav, od keda tumen ka peren ki Krankenkasse te platinel tumen, ili vakergjem 70 procentija taro tumaro bruto gehalt, ili pa 90 procentija taro tumaro neto gehalt. Adava značinela deka tumen isi tumen adava mogućnost te phanen asavko jekh osiguranje te dopuninel adala diferencija kola so isi tumen taro osiguranje. Sar, na primer, 70 procentija taro tumaro bruto i ola nadoknadinela osiguranje pana 30 procenta, da bi te ave pale ko 100 procenta, znači, ko adala te vakerav 78 kurke so ka ovel uplatimo tari Krankenkasse. Koštinela samo 10 evra, 10 do 15 evra mesečno. E, akana, isi tumen mogućnost, a normalno i palo adava te keren tumenge o Antrag, sar so vakergjum, ko Jobcenter, baši o Rentenbeiträge, preporučljivo i tano te keren tumenge prethodno već Berufsunfähigkeit ili pa BU osiguranje, adava ka dobinen but, but poviše pare, agjaar da na ka oven zavisno tamo, samo taro socijalno, hem me bi preporučinava tumenge adava definitivno te keren. Dokolku mangena te džanen sar adava funkcionirela ili kola tane o uslovija asavko nešto te keren, onda javinen tumen mange, me ka objasninav tumenge i nane niso problem. Tikne parenge ka oven osigurime. Pozdrav sarinenge.